Masak kepitingnya kita menikmati buah salak. Mantap. Ini mantap. Oke, cukup. Wow, mantap. Ayo. Jadi kali ini kami akan memasak kepiting di dalam batang bambu dengan
dengan bumbu yang sudah kami persiapkan dari rumah. Ada kosong. Habis kan? Sudah. Sudah kah? Tong. Lagi. Kita masak kepitingnya, kita menikmati buah salad. Mantap. Ini mantap. Bagaimana rasanya, Cok? Mantap. Manis. Wow, keren. Kepitingnya masih lama matangnya karena bambunya lumayan tebal, jadi kita harus menunggu lumayan lama, kurang lebih 1 jam. Kepiting bakau mantap. Yang ini sudah matang ini.
Oke, kita cek dulu sepertinya dia sudah matang. Mudah-mudahan matangnya masuk ke dalam. Jadi ini harus kita belah dulu. Wih. Ini dia. Wow, mantap. Ya, sisa satu lagi. Bismillah. Oke, ini kepiting yang terakhir. Pedas, pedas. Kumpulan di atas itu. Banyak kaki. Mantap.
Mantap. Sangat pedas sekali. Bagaimana rasanya? Mantap, mantap. Wih, habis tuh. Habiskan ya. Aduh. Lagi kepitingnya habis, kita pantau dulu siapa yang sangat kuat menghabiskan kepiting. Oke, kepitingnya sudah habis dan sebentar lagi kami pulang. Kami akhiri dulu perjumpaan kita kali ini. Jangan lupa nantikan terus konten-konten kami berikutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepiting bakau. Mantap.